Hamba singene ke ngolo hlobo sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphulene kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 ukuya ku-99.9 elami igama ndingumakhaya kwakamzambu umntwana Castero the main man inkosi kumfundisi unorhece besiphathele imiphanga siyangena ke mphulaphula njengoko ke besatshila umfundisi bangaba sinenkqubo ekhethekileyo esiyiphathele ke ngumasipala wesithili Chrizani District Municipal namhlanje ke samkela kweliya icala lingapha u-MMC for infrastructure ukhansela Bongeka Nobuntu nguye ke esawube sincokola naye kolisuku lanamhlanje umasipala iChrizani District Municipality ujongene ke nomkhwa wokonakaliswa kweziseko zikamasipala nokutyhuthulwa ke kubiwe ubuxhakaxhaka obubalulekileyo ekuzisweni kweenkonzo zamanzi eluntwini namhlanje ke sobe sijonga lo mcimbi ingakumbi phaa kulaa dolophu yaseMiddelburg yonke le nto yenzeka phaa enxuba yethemba njengoko ke besenditshilo ndathi ndizokwamkela u-MMC we-infrastructure ukhansela Bongeka Nobuntu sele khona kweliya icala ngaphaya khansela uNobuntu mandikubulise injalo njengoko ndikunike nethuba ubulise kumphulaphula ekhaya. Enkosi msasazi mandizibulisele kuwe ngokukhethekileyo ndibulise kubaphulaphuli bonke baseChrizani beVukani FM ngale njikalanga enkosi. Nkosi kakhulu khansela. Yekhansela siyaqaphela injalo njoku kuba lo mkhwa wokonakaliswa kweziseko zikamasipala nokutyhuthulwa kubiwe ubuxhakaxhaka obubalulekileyo ekuzisweni kweenkonzo zamanzi eluntwini kuya kuxaba. Ingaba xa niqaphela nina apho ngaphakathi kumasipala nangokwengxelo eziqinisekisiweyo ingaba asiyonto yenziwa ngabom nale nto khansela? Enkosi msasazi ngalo mbuzo. Yintlungu msasazi kakhulu lena kuba itya ezipokothini zethu kwiimali zethu esingakwazi nokuziqokelela kakuhle kuba ii-communities zethu ngabantu abangathathi ntweni. Lo mkhwa unethuba usenzeka. Andifuni ke ukuthi yiMiddelburg kuphela lichaphazelekileyo. Lonke eli laseChrizani we have been experiencing le nto ye-vandalism. Ubuthetha ngeli cala lise-East Law Dr. A.B. Xuma and Vuyisile Mini LM uzawufumaniseka into yoba naphayana simkelwe zii-enjini ezingaphezu kwe-10 and zonke ezi zinto zishiya abantu bakuthi bengakwazi ukusela kuba kaloku zizo ezi siphampa ngazo. Uzawukhumbula ke into yoba yonke le nto uyifuna imali phakathi ukuze ube uyazithenga. Kodwa uye wafika wafuna ukuba nochatha kweli cala laseMiddelburg lo mkhuba wokuvandalayizwa kakhulu kuba xa siwuqaphela kakuhle phayana noba bezibakhona ezinto zibiwayo ibiba zezo nto ubone uba luqhekezo ke mhlawumbi kwabantwana kuthiwa ngamaphara xa babizwa xa betya ezo nto zabo bajikele ke basimoshe. Kodwa ngoku uyayibona into yoba inendlela e-organized eyenziwa ngayo ngoba uyakwazi ukufika wena msasazi eplantini kuqhawulwe nje umbane akuthathanga kwanto. Uyayibonakalisa ke le nto into yoba inayo isabotage phakathi kuba abantu bona bazawushiyeka bengenamanzi and siyiqaphele ke yonke le nto into yoba uba sizawuba nentlanganiso kwelaa cala ufika kukhona ezi zinto. Kodwa ke sithe ngokusebenzisana ne-community nangokwezikhalo kuba yona ibicinga fanuba sithi abafeyili ukunkinkisha amanzi besibhalela nee-petitions but sazinika ithuba sikhokhelwa ngu-executive mayor uSizani saya phaa kulaa mhlaba wase-Middelburg. Kulapho ke sifike sakwazi ukuyibona le nto yenzekayo xa sizihambela zonke ezi borehole because indawo yaseMiddelburg ayinamadama, indawo exhomekeke kwii-boreholes. Uyakwazi ukufika kuzo zonke more than 8 boreholes msasazi wena mphulaphuli nawe msasazi ezimoshakeleyo. And abantu bakuthi bacimbi sithi abangakwazi ukuhambisa amanzi noba siyazikhupha inothisi zoba nantsi ingxaki but siyayazi that water is life and once abantu bangabi nawo amanzi iyakwazi ukubachaphazela. So yinto esiyibonileyo leyo kwelaa cala into yoba ivame into yoba iyakhula kakhulu kangoba siyayicela i-community isinyamezele kuba siyasebenzisana namapolisa ukuqinisekisa into yoba we get to the bottom of la vandalism yenziwa phaa kuba kububundlobongela
obufuna bubanjwe umntu omosha izinto zikarhulumente. Ya, enkosi kakhulu council. Ingaba zintoni kanye ezi zinto zonakaliswayo nezibiwayo ngabenzi balo mkhuba? Ikakhulu ezona bazona nto bazithagethayo wena msasazi, bathagetha ii-engines, ezi zinto sithi zii-generators siphampa ngazo amanzi kwibhohole, laa nto iwatsala apha phantsi komhlaba. Bathagetha le nto kuthiwa yi-copper cable. Siyayazi ke nathi into yoba i-copper cable ayifunwa nokubonwa. Bathagethe ezaa nto, bathagethe ii-solar panels kuba sifuna ukuphuma kule nto ye-grid, kuba umbane siwubona uba uyenyuka, sifake i-solar systems. But ufaka namhlanje wena msasazi, ngomso zimkile. That's how bad the situation is at that side. Ufumaniseka uba nezinto zi-mechanical ke because sine-treatment works phaa, both ze-sewer and also ezi pump stations ziphayana, zizo ezi ubona uba ziyathagethwa ukuvandalizwa. Zonke ke ezaa nto xa zimoshwa zibangela olwa uluchicho lwelindle oluzawuhamba phakathi kwabantu. Kodwa ke siyamenza unako ukuqinisekisa into yoba siyakwazi ukuzilungisa ezo sifikelela kuzo, but sicela abantu bakuthi bakwazi ukusinyamezela kuba nabo besihleli nabo kule veki ipheleyo sizama ukubacacisela ngale meko, sibabonisa. Nabo bayakwazi ukuyibona because siyakwazi ukufika siyivule bayibone uba yiyo liqhawuliwe, yiyo lithathiwe. Ezinye uzibona uba yintlonti nje yoba kuqhawulwa nje ezi ntambo, kodwa siyasebenzisana nomasipala lo we-local usiphethela umbane Inxiba yeThemba ukuqinisekisa into yoba siyakwazi ubuyisa uzinzo lwamanzi apha kulo mmandla waseMiddelburg. Enkosi kakhulu councillor, uye wayichaphazela ke into yokuba ngaba nakwezinye iidolophu lo mkhwa uyenzeka, kodwa ke kuyabonakala uba ngaba ivamile eMiddelburg. Ingaba kutheni le nto kuthe gqolo lo mkhuba usenzeka kwelaa cala laseMiddelburg? Ungathi zeziphi izizathu? Asifuni uba ngathi sityhola abantu wena msasazi, kodwa kwelaa cala laseMiddelburg sike sanayo ingxaki yomcimbi we-security kuba izecurity bezinazo beziphelelwe i-contract. So sanyanzeleka into yoba masizinqumamise ngeli xesha sisenza ii-processes zoba sikwazi ukuwapoyinta ezinye ezizawugada phaa. So siyafuna ukukrokrela into yoba abantu bakuthi baye balibona ixhoba lezi ndawo zoba azigadwanga zonke. Kodwa ke sithe ngokubona into yoba siyonakalelwa, sathi masijonge apha kwi-PWP so that abe khona abantu abakwazi ugada ezi ziseko. Nabo asibathathi kwezinye iindawo, sibathatha phaa kwii-communities because we believe that le nto yokusa amanzi okanye iinkonzo akuyo nto karhulumente. Funeke abantu bayazi into yoba urhulumente uyazizisa, but sonke sinoxanduva lokuqinisekisa into yoba siyazigada kuba zincedisa thina. So naba bantu noba sizabanika ke ezo sephana kuba sistipend, it's not even a salary, abakho na-permanently employed, but sithi ngabantu nje okweli thutyana kusagqityezelwa ezi processes zi-formal, babe khona phaa bakwazi ukugada. Kodwa ke masikwazi ukuncoma that i-community kunye nee-stakeholders ezikhoyo phaa eMiddelburg kwezaa wadi zontathu zisebenzisana nathi kakhulu ukuqiniseka into yoba lo mkhwa siyakwazi ukuwuhlasela. Iyabonakalisa ke loo nto that abantu ngelinye ixesha xa betoyitoya okanye benibhalela ipetishini akuba balwa nani okanye bazonda abantu, but sube betyiwa yile ntlungu bayibonayo. So bathe bawusondela bambona nyhani urhulumente waseChris Hani that uyikhathalele le nto, nabo bazibona ezi zinto into yoba siyayifaka namhlanje ngomso yonakaliswe. Ngoku sebekhona, zikhona esiyifakileyo kulaa veki sasipha, sayifaka ngoLwesithathu wena msasazi, ngoLwesine ekuseni yayiseyibiwe ivandalayiziwe. So bayakwazi ukuzibona but nabo baliliso lethu neendlebe zethu ukuqinisekisa into yoba ezi zinto siyazikhusela. So okwangoku akukho mntu osebanjiweyo, kodwa siyasebenzisana kakhulu namapolisa. Ii-cases zivulile kuzo zonke ezi ziseko zonakalisiweyo ukuqinisekisa into yoba the perpetrators mazibanjwe. Kuba xa umosha izinto zikarhulumente, especially amanzi, i-treason leyo, because abantu batya iipilisi, abantu bawadinga kakhulu amanzi. Asizuvuma ke ngoku into yoba kubekho abantu abamosha ezi zinto kuba bona benesithukuthezi okanye umntu enengqumbo yakhe yento esingayaziyo angezinayo ngaphambili. Abantu mabasafarishe ngenxa yaloo nto. So yeyona nto siyibonayo kwelaa cala.
Well ndiyacinga ke council because apho bendizawuya khona ngoku kodwa ndiyaqonda uba ungenile bendizobuza yintoni eniyenzayo ningumasipala ukuqinisekisa ukuba abenzi balo mkhuba bayabanjwa. Kodwa ke busowungenile. Xa ndigqitha ke ndiyawufuna uqonda council, xa uqikelela jikelele ingaba zithini iindleko umasipala angene kuzo kule minyakana edluleyo ngenxa yaloo mkhwa wokonakaliswa kweziseko? Enkosi Msasazi, mandingene ncakasana kule nto ukwenzela uba abantu bakuthi bayazi into yoba asiyenzi by the way le nto yokuqinisekisa into yoba ezi zinto siyazigada. Ngaphezu kwale nto Yes. ndiyitshoyo yoba siye sabeka abanogada bethutyana kwezi ziseko zethu, siye safomisha i-security cluster ezawujongana ncakasana nale nto ekhokhelwa ngukhansila Fatyela ophaa eChris Hani naye but okwangumhlali walapha eMedele. Kodwa kuyikhokhela iChris Hani yonke. So yicluster ke ejongene ezawusebenzisana kanye noomastishi kuba into esiye sayiqaphela yinto yoba noba siyazifaka ezi kheyisi wena Msasazi azihambeli ndawo, azinikwa priority. So xa sinale forum izawujongana ncakasana nale nto izawube isenziwa ngoomastishi nabo bantu ba-dedicated bomthetho, izawukwazi into yoba ilandelelwe so that abantu bazihloniphe iziseko zikarhulumente. Umntu ayazi into yoba awuyimoshi into kuba usithi hayi ayoyam yekarhulumente izawuphinda ithengwe, ibe phofu iafektha ii-communities esihlala kuzo. So laa komiti gqolo ke izawuqinisekisa into yoba iyaya kwii-communities zethu yenze i-awareness. Kule veki izayo sizawube siseMetele again ngokhokhelwa ngusodolophu ukuqinisekisa into yoba senze i-awareness ke so that wonke umntu ayi-understande le nto, singathethi nee-stakeholders qha. Nabahlali bakwazi umbona uba kukho umntu othengisa ikheyibhuli apha ekuhlaleni, kukho umntu othengisa itepu, siyayazi into yoba isuka phi and imosha ntoni and isichaphazela njani. Kodwa ke ukuya kulo mbuzo ke ubungena kuwo ingena kakhulu, yile nto bendiqale ngokuthi ibuhlungu kuba ingena nzulu epokothini. Abantu bakuthi xa sithi mababhatale iba ngathi xa sithi mababhatale ezi nkonzo iba ngathi siyabasukela wena Msasazi. Ndikuxolela nje inoba yonke le vandalism kulo nyaka-mali isikhoste more than 35 million ukuya ku-40, luqikelelo olo. Ezinye asikafikeleli kuzo, ndithetha nje ezinye uyafumaniseka uba kusamoshwa kuzo. So isitya kakhulu epokothini. Ndiyafuna ukuyinyengeza ke Msasazi into ethi abantu bakuthi Yes, siyabacenga that mabazibhatale iinkonzo zikarhulumente kuba amanzi, bathi xa bethetha ngamanzi kaThixo siyavuma adalwe nguThixo, but la manzi asiwathatha emvuleni siwanika abantu. Funeke siwacoce, funeke abaphayiphi sibahambisa ngabo siba-maintaine and zi-expensive. Kubekho ezi ii-costs sithetha ngazo ngoku zingekho planned, zi-unforeseen, zoba kuvandalizwe. Imagine when you spend 35 million, that is not budgeted, because noba uyayibhajethela into engake ibe iyamoshwa nemoshakeleyo under O&M, which is operations and maintenance, awude ucinge fanuba ungakufike kuloo mali ureplacer izinto ebezikhona phofu. Asithethi ngezinto ekuthiwa uyaziqala. So that money is money that is supposed to be assisting ii-communities esingekafikeleli kuzo ekufakeni amanzi. But sibonakala ngoku sisilela kuba asikwazi ubashiya nabasebenawo amanzi bengaseli ngenxa yoba kusithiwa izinto zabo zonakalelwe sithi hayi besinifakele ziboneleni. Siyanyanzeleka uba sibuyele kubo sizilungise. So siyazicenga ii-communities zakuthi nabani na obonwa emosha ezi zinto makaripotwe. Sinazo iinamba zika-MM, zikhona nezam ndingakunika uyiripote. Ndiyamthembisa umntu sakumkhusela kangangoko kuba sifuna ukufikelela emazantsi nasekwintsusa yayo yonke okumoshwa kwenziwayo kule district yethu. Enkosi kakhulu councillor. Xa sizoyiqukumbela ke ngoku ndiyafuna nje councillor amazwi akho okugqibela injalo nje kunezo nombolo abantu bayawuthi babe kanti baripota kuzo. Thank you very much Msasazi. I think ndingene kakhulu kule nto that ukuze sibe siyayinqoba le nto inokukumosha, sidinga urhulumente asebenzisane nee-communities zethu. So siyazidinga ii-communities zethu that zize ngaphambili. Siyawadinga amatshantliziyo akwazi ukuza kuthi sikwazi ukusebenzisana kuba le service siyinika abantu sonke sifuna bayifumane.
And njengoba sikhokhele nje asirhaleli namnye umntu engake kuthiwe akanamanzi. Nale temporary measure siyenzayo yokunkinkisha ngetraki akuyonto esifuna ibe permanent, because abantu fanele bamanzi bawafumane ezitepini. So siyabacenga kakhulu abantu kuba nala matanki siwabekayo abantu bafumana na ukuwamosha wena msasazi. So siyabacela abantu abantu bayawagqobhoza la matanki, abantu bafaka ii-foreign objects ezingake zizisa izifo, bafake izinja, iintoni. Noko kuyafuneka into yoba sinqandane so that abantu bangafumane besela amanzi angakho semthethweni. Kodwa ke ndiyafuna ubathembisa abantu baseChris Hani ingakumbi abase-Middelburg that as i-district yalapha eChris Hani le nto yamanzi siyikhathalele kakhulu and siyamenza unako with iprogram kasodolophu that is Water Tuesdays. Iyasincedisa kakhulu kuba every Tuesday funeke sikumasipala sikwazi ukujongana nezi ngxaki ezinakwenza namanzi. Okokugqibele ke msasazi, abantu bakuthi siyabacela babhatale inkonzo kuba laa ndawo yaseNcuba yeThemba besifumana iripoti ngayo kwiMeyer kule veki pheleyo yenye yendawo very low kule nto ine-revenue collections, sibe sinale mali ingaka siyispendayo. Sithi ke senza utshintshi, but we are saying abantu siyabakhuthaza kakhulu that mababhatale iinkonzo so that sikwazi ukuzisa iinkonzo ezikhawulezileyo kuba ezinye zee-delays ezingake zenzeke zingake zikwazi ukunqandeka uba singabe sinayo imali eyaneleyo. Abantu bekwazi nabuthatha i-responsibility in paying for the services zikarhulumente. Ndiyabulela kakhulu ngeli thuba msasazi. Inamba ke sizibekile phayana, nawe uzakwazi uzishara ngulaa 0800 100 umntu angaripota phayana. Kodwa siza kuthumelela nawe umane uzikhwaza apha ereyidweni. Enkosi. Yes, ikhona apha phambi kwam. Khansela Masibulele, sibambe ngazibini ke xesha lakho. Inkosi kakhulu. Thank you very much msasazi. Right, masimbambe njalo njalo ke ndathi ngo-MMC ka-infrastructure apha eChris Hani district. Besincokola ke ngokutyatyaliswa injalo nje kutyhuthulwe iziseko ezingundoqo. Inombolo ke abafumaneka kuzo ngu-0800 100 100 0800 100 100 khona ukuze ukwazi ube